Televidente feliz anochi, bon bini den Deporte den Accion. Awe dia importante cu mundo su wowo tabata na Washington pa loting Mundial 2026. Y awe den e podcast studio di Telearuba, Futbol Aruba conhuntamente cu Telearuba a trece e cobertura di loke ta trata e loting Mundial 2026. Interesante, pasobra hopi tabata kier sa den cua pool Corsou ta cay. Y na Aruba naturalmente tur wowo tabata riba e momento historico aki. Ban tira un bista riba loke ta e schedule oficial of e loting, e poolnan oficial cu a tuma lugar awe na Washington. Bo wak den e poolnan, bo por wak den grupo A, Mexico, South Africa, Republica di Korea y tambe e ganador den e repechahe cu ta tuma lugar den e luna di maart. Pa loke ta Group B bo tin Canada tambe ganador den e repechahe aki lo ta den e number dos cu lo start e wega contra Canada, Qatar y Switzerland. Den Pool C bo tin Brazil, Morocco, Haiti y Scotland. Wow, un pool bastante interesante. Pool D nos tin Estados Unidos, Paraguay, Australia y tambe e ganador den e playoff di repechahe cu ta tuma lugar na maart. Group A, Esaki ta e pool cu hopi a keda para pa mira. Alemania, Corsou ta habri nan prome wega di mundial dia 14 di juni aya na Philadelphia. Ke men Philadelphia preparaba boso ta un gran cantidad ta bayendo pa e Blue Wave aya na Philadelphia. Alemania, Corsou, Coast of Ivory, bo tin Ecuador, bo tin Hulanda den pool F cu Japon cu ta start tambe dia 14, bo tin e ganador di e repechahe ta topa Tunisia, bo tin grupo G cu ta Belgica, Egipto, Iran y New Zealand, bo tin grupo H o grupo H, Spaña, Cabo Verde, Saudi Arabia y Uruguay. Interesante pool tambe cu ta tuma lugar na Miami. Grupo I, Francia, Senegal, ganador di e repechahe, y Norway. Grupo J, Argentina, Algeria, Australia, Austria, perdon, y Jordan. Grupo K, Portugal, repechahe, Afganistan, Colombia, Y grupo L e ultimo, England, Croacia, Ghana, Panama. Pues saki ta Mundial 2026. Saki ta e poolnan, abo cu ta bay apoya Corsou, nos a comprende ya caba for di awe marduga, e liñanan ariba linknan ta keda cla cu abo ta bay a tur e schedulenan, stadionnan cu abo por cuminsa book. Cumpra bo ticket y prepara pa bay Mundial 2026. Ami ke pidi bo pa bo keda a traves di e canal aki, e canal di e deporte, e canal di cultura, e canal cu ta trece tur e cosnan interesante, pasobra cosnan interesante y importante ta pasa a traves di canal aki cu ta canal Telearuba, bo planta nacional. Aruba, mientras tanto mi ke acorda bo tambe cu campeonato local di futbol No tin e weekend ki, sino otro siman djasabra y djadomingo e campeonato di futbol local ta continua pa bo tene bon cuenta cu esaki. Mientras cu de dianan dilanti nos lo sigui trece pa bo tur informacionnan den e mundo deportivo. Corsou ta preparando pa loke ta trata un wega di fogeo of un wega amistoso interesante den luna di mart na Miami y nan lo anuncia e siman den venidero Kontra ken nan lo hunga e wega aki na e luna di mart otro aña 2026? Pa nos a ta mas ku plaser, nos ta pas'é bèk pa nos koleganan pa sigui trese mas di Telenotisia.